כ'וויל בעטן פון די צוהערערס רשות, בדרך כלל זאגן אונז אונזערע שיעורים בדרך קצרה, ווי באקאנט שטייט דאך אין די גמרא לעולם משנה אדם לתלמידו בדרך קצרה, אבער פסח איז דאך די צייט פון משנה זיין, אזוי ווי ס'שטייט אין שולחן ערוך אז מ'זאל משנה זיין כדי להטמיע את התינוקות, איז דא עפעס א ענין פון משנה זיין, עט די היינטיגע שיעור זיין אביסעלע לענגער בסייעתא דשמיא אפאר שטארקע נקודות ארויסצוברענגען פאר די חשוב'ע צוהערערס וואס איך פיל אז ס'קען נוגע זיין פאר נאך מענטשן, וויל איך מיטטיילן מיט די עולם און כ'האף די אייבערשטער'ס הילף אז ס'זאל צוהעלפן פאר יעדעם איינעם צו קענען אראפלייגן א סדר כדבעי. עמיר אנפאנגען מיט א משל וואס ווערט געברענגט פון א פריץ וואס האט געבלאנדזשעט אין א וואלד און ס'איז געווען דארטן חיות, רויבערס, און דער פריץ האט געציטערט, ער האט מורא געהאט, ער האט זיך געוואלט זען אינדרויסן. ער גייט אהער און ער גייט אהין, ער טרעפט נישט די וועג. פון דערווייטנס זעט ער א מענטש. ער זעט די מענטש שלעפט זיך, און ער זעט פון דערווייטנס אז דא רעדט מען פון עפעס א פויער, נישט פון קיין רויבער. לויפט ער צו צום פויער און ער זאגט אים, איך וויל דיך עפעס זאגן, איך בין די פריץ פון דעם גאנצן דארף, איך וואנדער דא ארום אין די וואלד, איך זע נישט די וועג ארויס, אפשר נעמסטו מיך ארויס פון דא, דו ווייסט די וועג? זאגט דער פויער, אוודאי ווייס איך די וועג, קום נאר מיט מיר, כאפ אן מיין הענט, דו זיין אינדרויסן ביז אפאר מינוט. און דער פויער האט אים ארויסגענומען פון די וואלד. ארויסגייענדיג פון די וואלד פרעגט דער פריץ פון דעם פויער, זאג מיך, מיט וואס קען איך דיך באצאלן? איך וויל דיך עפעס באצאלן. זאגט דער פויער, גארנישט, דארפסט מיר גארנישט געבן. אבער דער פריץ האט זיך עפעס געוואלט געבן פאר דעם פויער, זאגט דעם פריץ, okay, איך וועל דיך שוין עפעס אריבערשיקן צו דיר אין שטוב, געב מיך דיין אדרעס, איך וועל דיך עפעס אריבערשיקן. דער פריץ קומט אהיים און ער טראכט, וואס וועט א פויער די מערסטע הנאה האבן? שוין, דער פריץ האט געהאט ביי זיך אין שטוב אזא פאפעט גיי, אזא זייער א געלערנטע פייגל, ס'האט געקענט זינגען, ס'האט געקענט רעדן, ס'איז עפעס געווען מורא'דיג באלערנט. און דער פריץ האט זייער ליב געהאט צו פארברענגען מיט דעם פייגל, האט ער געטראכט צו זיך, צו געלט און צו גאלד, אה, וואס פארשטייט א פויער? צו א פייגל אפשר וועט ער פארשטיין. שוין, האט ער אפגעשריבן אזא thank you card, אזא שכוח, און ער בינדט עס צו צום דעם פייגל, און ער שיקט אריבער די פאפעט גיי שיקט ער אריבער צום פויער מיט זיינע באדינערס. מען קלאפט אין טיר פון דעם פויער און מען זאגט אים, דא האסטו א געשאנק פון דעם פריץ. אה, אזא שיינע זאך. דער פויער נעמט דעם פייגל, שוין, און די באדינערס גייען אוועק. גייט דורך א משך זמן, און דער פריץ האט זיך פארבענקט פאר זיין פייגל, ער וויל עס גיין באזוכן. שוין, ער גייט אריבער צום פויער, ער קלאפט אים אין טיר, און ער עפנט אויף די טיר דער פויער, אה, דער פריץ איז דא, שלום עליכם, קום אריין. זאגט ער אים, פויער טייערע, וואס מאכט מיין פייגל, קען איך כאפן א שמועס מיט אים? זאגט דער פויער, וואס? א שמועס? דער פריץ האט דאך מיר געשיקט דעם פייגל, אזא שיינע פייגל, אז דער פריץ שיקט מיך עס, מוז איך דאך טון וואס איך, וואס די מערסטע וואס איך קען. דער פויער מיט זיין קאפ, מיט זיין פויערישע קאפ, דארף ער עס אויפעסן. איז ער געגאנגען ער האט אפגעקאכט דעם פייגל, זאגט ער פארן פריץ, איך וועל זאגן די אמת, די פייגל איז געווען זייער זייער שיין, אבער מיט טעם איז עס נישט געווען אזוי גוט. בין איך געגאנגען, איך האב צוגעלייגט spices, איך האב עס געמאכט, בקיצור מען האט עס אויפגעגעסן מיט די גאנצע משפחה, מען האט זיך אזוי געפרייט, מען עסט דעם פייגל פון דעם פריץ. דער פריץ געט זיך אזא רעג אויף, דו שוטה דו פויער וואס דו ביסט, מיט די פייגל האסטו געגעסן? די פייגל עסט מען נישט, די פייגל דארף מען אויסנוצן, מען דארף רעדן צו אים און ער רעדט צוריק, מען זינגט און ער זינגט צוריק, וואס האסטו געטון דא מיט די טייערע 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 פייגל? יא יא, דאס איז דער פויער מיט זיין פויערישע קאפ. ס'קומט א סדר נאכט. ס'קומט א נאכט פון רעדן. ס'קומט א נאכט פון זינגען. מ'דארף עס קענען אויסנוצן כדבעי, נישט מיט די פויערישע קאפ, פארפאטשקענען די נאכט, עס נישט אויסנוצן, מ'דארף עס קענען אויסנוצן, און יעדער וויל עס אויסנוצן. איז טייערע צוהערערס, וויל איך מיטטיילן א שמועס וואס איך האב געהאט מיט א אינגערמאן, וואס האט מיך מורא'דיג באדאנקט דערנאך. א אינגערמאן האט מיר געזאגט אז ס'קומט אויס אז ער איז שוין א עלטערע איידעם ביי זיין שווער און א עלטערע קינד ביי זיין טאטע. ביידע האבן אים אזוי מרמז געווען אז ער זאל עסן די סדר אינדערהיים, און ער קען זיך נישט נעמען דערצו. ער זאגט מיך, איך ארבעט א גאנצע יאר, ווער בין איך? מיין טאטע איז א תלמיד חכם, מיין שווער איז א בר אוריין, זיי קענען ביידע לערנען, זיי לייגן אויף א סדר, איך דענק מיין זיידע טראגט א סדר, ווער בין איך דא צו פירן דעם סדר, וואס וועל איך שוין זאגן, וואס וועל איך שוין טון, ווי אזוי וועט עס שוין זיין, איך קען נישט, איך קען נישט, וואס זאל איך טון? יא, און איך האב אזא כלל אז אויב איינער טראכט און איינער זאגט, טראכטן אסאך און אסאך פשוט זיי זאגן נישט, און ס'קען זיין ס'דא וואס זאגן, און איך וויל צו די חשוב'ע צוהערערס אראפלייגן וואס כ'האב מסביר געווען פאר די אינגערמאן וואס האט מיך אזוי באדאנקט נאכדעם אז ברוך השם ער געהאט די זכי' צו פירן די סדר ביי זיך אינדערהיים מיט זיינע קינדער, איך וויל מאכן א הקדמה. ווער ס'האט די זכי' צו הערן פון זיין טאטע אדער פון זיין זיידע, און ווער זאגט נאך א עלטער זיידע, א שווער, צו זיצן דארטן און הערן פון א פריערדיגע דור, ווי מ'זאגט צו א דור נענטער צו קבלת התורה, אוואדע זאל מען גיין און אויסהערן, אבער איך רעד צו די אינגעלייט און צו די בעלי משפחה וואס דארפן פירן א סדר און זיי טראכטן צו זיך, ווער בין איך? וואס בין איך? קען איך דען פירן א סדר? מיינע קינדער זעען מיך א גאנץ יאר, זיי ווייסן ווער איך בין, וואס וועל איך דא זאגן, וואס וועל איך דא פארקויפן? איז טייערע צוהערערס, קודם מיט א פשוטע פשוטע ווארט. די הייליגע מיטעלע בעלזער רב האט געזאגט א טרעפליכע טייערע ווארט, ער זאגט אזוי, משה רבינו האט די אייבערשטער געזאגט אין פרשת בא, ולמען תספר באזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. זאגט בעלזער רב, און אויך זיין זון דער הרב הגאון הקרן הקדוש רבי יששכר דוב, זאגט ער קלאר אז משה רבינו האט זיכער געמאכט אז זיינע קינדער זאלן נישט זיין אין מצרים בשעת מען איז ארויס פון מצרים, כדי ער זאל קענען פארציילן פאר זיינע קינדער די סיפור יציאת מצרים. און פארוואס האט ער געוואלט פארציילן פאר זיינע קינדער די סיפור יציאת מצרים? זאגט די הייליגע הייליגע בעלזער רב, פאר איין סיבה האט ער עס געטון, ווייל ער האט געוואלט קענען פארציילן פאר זיינע קינדער די סיפור יציאת מצרים, האט ער נישט געוואלט זיי זאלן דארטן זיין. און פארוואס האט משה רבינו געוואלט פארציילן פאר זיינע קינדער סיפור יציאת מצרים? ווייל ער האט געוואלט אז אונז דורות שפעטער זאלן האבן אין זיך א ניצוץ פון דעם שורש פון משה רבינו, האט ער דווקא זיכער געמאכט אז זיינע קינדער זאלן נישט דארטן זיין. לאמיר א רגע טראכטן, ווען ס'קומט א גרויסע ריזיגע מעמד, ווילן נישט אונזערע קינדער זאלן דארטן זיין? און ווער רעדט נאך פון א מעמד וואס גייט זיין איינמאל אין זייער לעבן, איך ווייס וואס, א זאך וואס איז נישט יעדע יאר, קידוש החמה, א א חתונה, א זאך וואס איז נאר איין מאל, די קינדער זאלן זיין, יעדער זאל קומען, מען זאל עס זען, מען זאל עס מיטהאלטן. האט דען נישט משה רבינו געוואלט זיינע קינדער זאלן זיין ביי יציאת מצרים? אוודאי יא! ער האט זיי פארשיקט זאלן זיין ביי די שווער יתרו, ווייל ער זאל קענען פארציילן פאר זיינע קינדער באזני בנך ובן בנך וואס איז פארגעגאנגען יציאת מצרים, און פארוואס. פאר אונז, פאר אונז חשוב'ע אידן פון די דור תשפ ה, זאלן אונז קענען פארציילן פאר אונזערע קינדער. זאגט בעלזער רב אזוי, יעדער טאטע וואס פארציילט פאר זיין קינד סיפור יציאת מצרים, האט אין זיך די ניצוץ פון משה רבינו וואס ער האט פארציילט פאר זיינע קינדער, און וויבאלד משה רבינו האט פארציילט פאר זיינע קינדער, קענען אונז היינט פארציילן פאר אונזערע קינדער, און דורך דעם גייט אריין אין די קינדער די וידעתם כי אני ה'. למען תספר באזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, דו משה רבינו'ס פארציילן פאר דיינע קינדער און פאר דיינע אייניקלעך וואס איז פארגעגאנגען אין מציאות מצרים, וידעתם גייט ארויף אויף אונז תשפ ה, אז אונז זאלן קענען פארציילן פאר אונזערע קינדער און אוודאי פאר זיך אויכעט וואס איז פארגעגאנגען אין יציאת מצרים. קומט דאך אויס טייערע טאטע, ווען דו האסט די זכיה אז דו האסט אין זיך א ניצוץ פון משה רבינו, זאלסטו זיך אנקוקן מיט א קלייניקייט אז איך קען נישט? דו ביסט נישט די זעלבע טאטע פון א גאנץ יאר, ווי אפטער רב זאגט אז יכול מראש חודש עסטו נישט קענען פארציילן סיפור יציאת מצרים, נאר בשעה שיש מצה ומרור זאגט אפטער רב זייער זייער קלאר, ווען דו טאטע וועסט פארציילן אמונה פאר דיינע קינדער א גאנץ יאר, עס מוז נישט זיין דיין קינד וועט עס קויפן, ווייסט פארוואס? ווייל דו טאטע ביסט נישט אין די דרגה. אבער ווייסט ווען דו ביסט אין די דרגה אפילו דו ביסט נישט פסח ביינאכט בשעה שיש מצה ומרור ביסטו טאטע א אנדערע טאטע, ביסט נישט די זעלבע טאטע וואס גייט יעדן טאג צו די ארבעט, ביסט נישט די זעלבע טאטע וואס קוקט זיך אן מיט אזא קלייניקייט, ביסט דער גרויסע טאטע, ביסט דער טאטע וואס איז נישט דא נאך אזא טאטע אין די גאנצע וועלט, דו ביסט דער טאטע וואס געבט איבער פאר דיינע קינדער סיפור יציאת מצרים, וואס דו ביסט משה רבינו'ס כח, א ממשיך פון משה רבינו. כ'טראכט צו מיך אזא ווערטל, שטעלט זיך פאר א חתן שטייט אונטער א חופה און ער טראכט צו זיך ווער בין איך צו מקדש זיין מיין פרוי, אפשר זאל איך איבערגעבן פאר א צווייטן, זאל מיין טאטע, זאל מיין שווער, זאל מיין זיידע מקדש זיין חס וחלילה. ניין נאר דו קענסט געבן קידושין, די הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל איז נאר דו א צווייטער קען נישט. פסח ביינאכט איז נישטא קיין צווייטער וואס קען עס טון, נאר דו אליינס. און ווען דו זיצט מיט דיינע קינדער ביסטו א ממשיך פון משה רבינו. טראכט א רגע פון דעם משה רבינו, משה רבינו געקענט רעדן? אני הרסי וסיים האט אויך נישט געקענט רעדן, אבער נאך אלץ האט ער גערעדט צו זיינע קינדער אפילו ער האט נישט געקענט רעדן. איז די טאטע, ס'איז נישט דא קיין צווייטער, און ס'איז נישט וואס דו זאגסט, ס'איז ווי אזוי דו זאגסט. איינער האט מיר געזאגט, די מיין טאטע איז געווען א גאנץ יאר א נערוועזע טאטע, אזוי זאגט ער מיר, ער האט זיך גערעגט כסדר, אבער פסח ביינאכט, ער געזיצן מיט די ווייסע קיטל, און מיט זיינע ברילן אויף די נאז, זאגט ער מיך, מיט אזא שמייכל. די קינד געדענקט שוין נישט פונקטליך וואס די טאטע האט געזאגט, ער געדענקט דעם בילד ווי אזוי עס האט אויסגעקוקט, איז טייערע טאטע, דו ממשיך פון משה רבינו, ס'איז נישט וואס דו זאגסט, ס'איז ווי אזוי דו זאגסט, ווי אזוי דו זיצט ביי די סדר. און ווען דו טאטע וועסט דיך אויפהייבן און עס וויסן די כוחות וואס דו האסט, עס דיך מחשיב זיין, ביסטו חשוב! דא די משל וואס מען פארציילט אז א טאטע האט געהאט א זייגער און ער זאגט פאר זיין קינד גיי ארויס אין מארק און ברענג מיר א פרייז אויף די זייגער און די קינד גייט ארויס אה און די טאטע זאגט פאר די קינד פארקויף עס נישט פאר די מאכסט די מכירה קום צוריק צו מיך זאג מיך וויפיל געלט יענער וויל צאלן. די קינד גייט ארויס אין מארק, קומט צוריק נאך אפאר מינוט, טאטי, מען זאגט ס'ווערט אויף אונזער שפראך 200 דאלער. זאגט אים טאטע פיין זייער גוט, לאמיר גיין ווייטער. ווי ווילסטו גיין? גיי צום, גיי צו די די גאלד און זילבער סוחר, פרעג אים וויפיל ס'איז ווערט. ער גייט צו דעם סוחר, זאגט אים דער גאלד און זילבער סוחר, איך וואלט געצאלט פאר דעם טויזנט דאלער. גוט, ווילסט מיך עס פארקויפן? ניין ניין, איך מוז קודם פרעגן מיין טאטע. ער גייט צוריק צו זיין טאטע, זאגט אים דער טאטע, גוט גוט גוט, גיי צו די סוחר דארט פון פאריז וואס ער האט זייגערס די פון די פאריזער זייגערס, פרעג אים וויפיל עס איז ווערט. ער גייט צו די פאריזער סוחר, זאגט אים דער סוחר, דאס איז ווערט 2000 דאלער. ווילסט מיך עס פארקויפן? ניין ניין ניין, איך מוז פרעגן מיין טאטע. ער גייט צוריק צו זיין טאטע, און דער טאטע צושמייכלט זיך. זאגט ער, זאגט דער טאטע אזוי, הער מיך צו, דער זייגער איז ווערט מער ווי 500, מער ווי טויזנט, מער ווי 2000, מער ווי 10,000, ס'איז א טייערע טייערע זייגער. איך וויל דיך איין זאך זאגן, איך וויל דיך איין זאך אויסלערנען, וואס דאס איז מער ווערט ווי דער זייגער. א חשיבות פון א זאך האט נישט וואס מענטשן זאגן. א חשיבות האט פון א זאך האט צו טון וואס די זאך איז ווערט אליינס. די זייגער איז ווערט סאך מער וואס מענטשן זאגן. מענטשן זענען עס, ווי מ'זאגט, מענטשן מאכן עס ווייניגער ווערט. און איך וויל דיך איין זאך אויסלערנען, דיין חשיבות טייערע קינד, האט נישט צו טון וואס מענטשן גייען דיך זאגן וויפיל דו ביסט ווערד, ס'האט צו טון וויפיל דו ביסט דיך מחשיב אליינס. טראכט פון די זייגער, 200, 500, טויזנט, 2000, ס'איז אסאך מער ווערד ווי זיי זענען עס, ווי זיי שאצן עס אפ, ס'איז ווערד מער ווי 10,000 אויכעט, נאר זיי זענען עס נישט מחשיב, אבער די זייגער איז ווערד זיין שוויות. דו טייערע קינד ביסט אויך מער ווערד וויפיל מענטשן זענען דיך מחשיב, ס'האט צו טון וויפיל דו אליינס ביסט דיך אליינס מחשיב. מ'קען אסאך לערנען פון דעם משל, אבער לענינינו, ס'קומט פסח ביינאכט טייערע טאטע. האלט דיך נישט קליין, ס'נישט די צייט יעצט, קוק דיך נישט אן מיט די ברילן פון א גאנץ יאר. כ'רעד שוין נישט וואס שטייט אין ספרים אז יעדע איד ווערט אויף אזא הויכע דרגה אין איין רגע וואס מען דארף ארבעטן גאנץ ספירה אנצוקומען צו דעם ווי די הייליגע ספרים הקדושים ברענגען. כ'רעד שוין נישט פון דעם. אבער פשוט פשטות, דו האסט אין זיך כוחות וואס דו האסט נישט א גאנץ יאר, לויט בעלזער רב און לויט אפטער רב האסט אין זיך מורא'דיגע כוחות. ווארט אויף די מינוט און בעט זיך אנצוקומען צו די מינוט צו קענען זיצן מיט דיינע קינדער כשתילי זיתים סביב לשולחנך און אראפלייגן א סדר, ס'איז ווי אזוי דו זאגסט עס טייערע טאטע. און יעצט טייערע צוהערערס, א שיינע טיפ פאר די סדר נאכט. ווי באקאנט, איינע פון די סודות פון די נאכט איז וואס שטייט אין די הייליגע זוהר הקדוש, וואס מען זאגט אין די פקודא בתר דא, ס'איז דריי שורות אין די גאנצע זוהר הקדוש, וואס שטייט דארט אין די ווערטער כגוונא דא חובה איהי על בר נש לאשתעי תדיר קמי קודשא בריך הוא ולפרסומי ניסא בכל אינון ניסין דעבד. אזוי ווי דו זעהסט דא פסח ביינאכט אז מען פארציילט די ניסים וואס דער אייבערשטער האט געטון פאר כלל ישראל אין יציאת מצרים, האט א מענטש א חוב א גאנץ יאר כסדר צו פארציילען די ניסים וואס דער אייבערשטער טוט פאר אים, וואס דאס געבט חיזוק פארן אייבערשטן אזוי מען זאגט דארט אין זוהר הקדוש, ס'כדאי דורכצוהערן זוהר הקדוש פאר מען גייט צו צו די סדר נאכט. אבער לענינינו, זעט מען דאך אז די סדר נאכט איז א נאכט פון הודאה, ס'איז א נאכט פון דאנקען, ס'איז א נאכט וואס א טאטע קען זיך אוועקזעצן און דאנקען. איז באמת יא, די סדר איז באמת זייער זייער א שיינע זאך, מען זיצט ביים טיש מיט די גאנצע משפחה, חוץ לארץ צוויי מאל א יאר, אין ארץ ישראל נאר איין מאל א יאר, און וויאזוי ס'זאל נאר זיין, און ס'איז א זאך וואס מען האט נישט א גאנץ יאר, ס'איז א זאך וואס בלייבט אין די זיכרון פאר אונז אלע. איך געדענק נאך, איך פלעג זיצן ביי די סדרים פון מיין זיידע, ר' מרדכי בן ר' שרגא, און ער האט פארציילט פון די מלחמה וואס ער האט אלץ געהאט, יעדע יאר אויסגעהערט אזא מין מתיקות, די ניסים וואס ער האט געהאט, אבער אונז האלטן שוין היינט א דור ווייטער, צוויי דורות ווייטער, דריי דורות ווייטער, מען האלט שוין סאך סאך ווייטער. כדי אראפצוברענגען די סדר נאכט, אז אונז אליינס מיט אונזערע קינדער זאלן זיין ווי מען זאגט מקושר אדער אויף אונזער שפראך connected צו די נאכט, איז כדאי אנצופאנגען די נאכט מיט א זאך וואס איז אונז מעורר. אויב הייבן אונז אן די סדר אז קדש ווען די טאטע קומט אהיים פון שול מען יאגט זיך כדי די קליינע קינדער זאלן נישט איינשלאפן, מיינט עס נישט נאר די קליינע קינדער, לאמיר זאגן זייער הויך, ס'מיינט אונז אליינס אויכעט, אונז זאלן נישט איינשלאפן, וואס פארוואס זאלן זיי נישט איינשלאפן, ווען דער טאטע שלאפט וועט יעדער שלאפן, יא? אונז מוזן אויף זיין. איז וויאזוי קענען אונז אנפאנגען די סדר מיט א זאך וואס זאל אונז אלעס מעורר זיין צוזאמען דא צו זיין מיט הודאה פון א נאכט וואס איז אוועקגעגעבן להודות ולהלל, האב איך געטראכט א געדאנק. און כ'וויל אנהייבן מיט א זאך וואס מ'האט שוין אמאל גערעדט דערפון. איך האב שוין פארציילט פאר די חשוב'ע צוהערערס א מנהג וואס מיין מאמע זיי געזונט און שטארק האט, אז מוצאי פסח ווען מ'ענדיגט אוועקפאקן די סדר די פסח שרייבט מען א קוויטעלע מיט בקשות וואס מען האט פארן אייבערשטן פאר די קומענדיגע יאר, וואס דרוקט אויפן הארץ. מען דאנקט די אייבערשטער מען האט געהאט א זכי' אפצורעכטן חסל סדר פסח כהלכתו, און אזוי ווי דער בעל הגדה זאגט זך שוכן עונה בעט ער אויך דארטן קומם קהל עדת ממנו, איז דא וואס יעדע אידעלע האט זיך ביי זיך וואס ער דארף ישועות יעדער ווי יעדער איינער. אין זיין געצעלט שרייבט מען פארן אייבערשטן אפאר בקשות און מען לייגט עס אריין אין די פסח קאך און מען מאכט צו דעם פסח קאך, מען קוקט עס נישט אן א גאנץ יאר און מען נעמט עס ארויס די קומענדיגע יאר ווען מען עפנט אויף די פסח קאך און מען קוקט אויפן צעטעלע און מען קוקט. וואס אלץ די אייבערשטער האט מיך געהאלפן דורכן יאר וואס מען פארגעסט. קוק אן פאריאר האב איך געשריבן א שידוך ביי דעם, קינדער ביי דעם, פרנסה, וואס עס זאל נאר זיין, אלעס וואס מענטשן שרייבן, און מען קוקט זיך אן און מען זעט, געב א קוק די גוטע באשעפער וואס האט מיך געהאלפן דורכן יאר. חוץ דעם וואס מיין מאמע זאל שטארק זאגט אז די זכות וואס די עלטערן, די טאטעס און די מאמעס זענען זיך, געבן זיך אזוי אוועק פאר אריינצוברענגען א פסח, און די זכות העלפט דער אייבערשטער וואס מען בעט עס זאל מקוים ווערן, איז זעט מען עפעס גאר אינטערעסאנט אז דער אייבערשטער העלפט. און מען הייבט אן די קומענדיגע יאר פסח מיט הודאה, געב א קוק ברוך השם מען גייט נאך צו נאך א פסח און מען דאנקט די אייבערשטער פאר אלע זאכן וואס איז געווען די קומענדיגע יאר. האב איך געטראכט צו מיר א געדאנק טייערע צוהערערס, מען זאל אנהייבן די סדר יעדע יאר מיט די ניסים, מיט די חסדים, מיט די טובות וואס די אייבערשטער האט געטון פאר אונז דורכן יאר. איז ווער עס האט שוין געלייגט פאריאר אין דעם פסח קאך זיין צעטל זאל עס ארויסנעמען, און ווער עס האט עס נאכנישט געלייגט וועט עס לייגן מערטשעם אין די קומענדיגע יאר, אבער יעצט איז עס נאך אפאר טעג פאר פסח, נעם דיך א מינוט צאם גיי דורך דיין יאר, חודש אייר, חודש סיוון, תמוז, אב, אלול, גיי אביסל צוריק און טראכט וואס האט מיך דער אייבערשטער געטון דורך די יאר וואס איך האב געהאט די זכיה, קינדער, אייניקלעך, געזונט, פרנסה, וואס זאל ס'זאל נאר זיין, הייב אן דעם סדר מיט זאכן וואס דער אייבערשטער האט געטון פאר אונזער משפחה די יאר. און דער סדר הייבט זיך אן מיט א זאך וואס רעדט צו זיך, וואס רעדט צו די קינדער, וואס רעדט צו די איידעמער, וואס רעדט צו די שנירן, וואס רעדט צו יעדעם איינעם, וואס ס'ברענגט אראפ דעם הודאה ממש אויף דא. הא לחמא עניא, מען טראכט א רגע אריין, מען הייבט אן די סדר, הייבט אן די סדר מיט הא לחמא עניא, מען גייט גלייך צו צו די מצה. מען האלט שוין ביי די מצה? די גאנצע סדר איז דאך השתלשלות הדברים, מען הייבט אן מיט מה נשתנה, מיט עבדים היינו, מען האלט נאכנישט ביי די מצה. וואס עפעס הייבט מען אן מיט די מצה הא לחמא עניא? ווייל ס'איז דא א וועג וואס מען איז ממשיך א זאך, געב א קוק אויף די מצה, ווילסט פארשטיין וואס די מצה איז? געב א גוט צו, געב א קוק צו עסטו וויסן וואס די מצה איז, הער צו די גאנצעם סדר, הער צו וואס מ'גייט פארציילן עסטו וויסן פארוואס אונז עסן מצה, געב א קוק אויף די מצה! מ'דארף ממשיך זיין א זאך אויף די מציאות פון דא, ווען דו הייבסט אן א סדר, הייב עס אן מיט יעצט, וואס קענען אונז אראפברענגען פאר אונז, וואס וועט רעדן צו אונז, וואס וועט אונז אויפוועקן אונזערע געפילן, צו געבן א הודאה פארן אייבערשטן וואס איז געווען די גאנצע יאר. פארצייל פאר דיינע קינדער פון זאכן וואס איז געווען דורך דיין יאר, צי ס'איז געווען דיינע נסיונות וואס דו ביסט דורכגעגאנגען דורך די יאר, טייערע צוהערערס. כ'מוז ענק פארציילן א מעשה, כ'האב עס געהערט פון די בעל המעשה אליינס, כ'קען מיך נישט איינהאלטן. כ'האב עס באמת נישט געפלאנט צו פארציילן, ס'איז נישט אויף מיינע צעטלעך פון דעם שיעור. ס'איז אויסגעקומען לעצטענס, כ'האב געהערט פון א אינגערמאן אזוי. א אינגערמאן פארציילט מיר, אז בשעת זיין שבע ברכות, האט זיך זיין זיידע אריינגעבויגן צו אים אין אויערן אריין, און ער זאגט אים, איך ווייס נישט פארוואס איך פארצייל דיך עס, אבער איך וויל דיך עס פארציילן, אבער איך בעט דיך, מאך, איך נעם זיך אויס מיט דיר, פארצייל עס נישט פאר קיינעם. און ער פארציילט אים, יארן צוריק איז ער געזיצן ביי זיך אין אפיס, מען רעדט דא פון גלייך נאך די מלחמה, נאכנישט געווען קיין אינטערנעט, ס'איז נאכנישט געווען גארנישט קיין טעקנאלעדזשי, און איך זיץ און איך ארבעט, און אינמיטן איז מיר אויסגעקומען אז כ'האב געדארפט ביישטיין א נסיון כעין די נסיון פון יוסף הצדיק אין מצרים, דאס איז די מערסטע וואס איך קען זאגן פאר די צוהערערס. און איך האב מיך געגעבן א שטארק און איך האב געזאגט איך טו דאס נישט, איך בין דאס נישט, און איך בין ארויסגעלאפן! און כ'האב מיך מתגבר געווען און איך דאנק די באשעפער. און די זיידע לייגט צו כהרף עין, איך ווייס נישט פארוואס איך זאג דיך עס. אבער כ'האב דיך זאג דיך עס. זאגט מיר די אינגערמאן, מיין זיידע לעבט שוין נישט. ס'גייט אפאר יאר צוריק זיץ איך ביי מיר אין אפיס און ס'איז מיר געשען די נסיון כעין יוסף הצדיק. און וואס האט מיך געמאכט זיך מתגבר זיין, זאגט מיר דער איד, די ווערטער פון מיין זיידע. כ'האב געהערט ווי מיין זיידע שרייט, איך טו דאס נישט, איך בין דאס נישט, און איך האב מיך אויפגעשטעלט און ארויסגעלאפן. זאגט מיר דער אינגערמאן. איך בין דאס נישט און איך טו דאס נישט, און איך האב מיך אויפגעהויבן און איך בין ארויסגעלאפן. טייערע צוהערערס, פארוואס פארצייל איך עס? אונז דארפן פארציילן פאר אונזערע קינדער וואס אונז זענען זיך מתגבר, ווי אונז שטארקן זיך אויף אונזערע נסיונות, און אונז האבן די זכי' זיך צו שטארקן, און ווי גוט אונז פילן ווען מ'האט זיך געשטארקט. ס'זיצט ביי דיין טיש קינדער, איידעמער, זינער, אייניקלעך, וואס גייען האבן נסיונות, וואס האבן נסיונות, און זיי דארפן א הוי מורה דרך, א role model, ווער איז דאס אין מיין משפחה, רעד פון דיינע נסיונות. די תורה פארציילט אונז די נסיון פון יוסף הצדיק. זיי דו די יוסף הצדיק, פארצייל פאר דיינע קינדער וואס אלץ דו טוסט דורך די יאר זיך צו קענען מתגבר זיין נישט דורכצופאלן, און דו דאנקסט די באשעפער דו האסט די זכיה זיך צו שטארקן, און דו קומסט אן, און ברוך השם לכבוד דעם ביסטו הייליג, און ווי גוט דו פילסט, און דו האסט פרנסה, און דו אלע ביסט מצליח. רעד דערפון! מען זאל רעדן פון די ניסים, מען זאל רעדן פון די נסיונות, מען זאל רעדן וויאזוי מען שטארקט זיך, דאס געבט אריין כוחות אין די קינדער. איך מיין ס'איז זייער א גוטע טיפ, און לאמיר זיך צוזאמנעמען נאכאמאל און צו רעדן דא פון אראפלייגן פאר מען גייט צום סדר, ניסים, חסדים, טובות וואס דער אייבערשטער האט געטון פאר אונז דורך די יאר פאר מען גייט פארציילן סיפור יציאת מצרים, פשוט ממחיש צו זיין פאר די אונזערע קינדער וואס מיינט הודאה פאר דיך, במילא קענסטו גיין נאכדעם ווייטער צו הודאה פון סיפור יציאת מצרים. מיין רבי, סקווער רבי זייער נישט שטארק, סאו יעדער ווייסט איך האלט איך מיט אז אין סקווער געווען הכנסת ספר תורה, האט ער געזאגט א ווארט וואס האט יעדער איז ארויס מיט די ווארט פון די שמועס, א ווארט פון די הייליגע של"ה הקדוש, וכל החיים יודוך סלה, טייטש די של"ה הקדוש אין סידור של"ה, וכל החיים די גאנצע לעבן וואס די אייבערשטער געבט אונז איז נאר יודוך סלה מען זאל קענען דאנקען די אייבערשטער בלי הפסק, פאר דעם געבט אונז די אייבערשטער אונזער לעבן, אז מען זאל אים קענען דאנקען בלי הפסק. דאס איז די גאנצע סיבה פארוואס אונז לעבן. איז טייערע צוהערערס, איך ווייס נישט עטס ווייסט, ס'איז א אינגערמאן סקווער, ס'קוקט אויס ער וויל נישט מ'זאל וויסן די מעשה, איך גיי נישט אריינגיין אין די מעשה ווייל איך ווייס עס אליינס אויך נישט פונקטליך מיט פרטים, אבער וואס מ'ווייסט יא איז אז ער איז ניצל געווארן ממש אין די לעצטע מינוט פון זיין לעבן, ער איז געווען ליגן אויף א וואסער פאר שעות אריכות געווארן איבערגעדרייט פון עפעס א שיף אזוי ווי איך פארשטיי, און ער איז געליגן אויף א וואסער אין די לעצטע פאר וואכן, יעצט איז ממש יעצט איז עס געווען, ער איז געליגן אויף א וואסער און ער האט אנגעפאנגען צו פילן אז זיין life vest גייט אויס, די לופט גייט ארויס, און ער הייבט זיך אן צו דערטרינקן, און ער האט געזען אז ער שטייט בין החיים למוות, איך ווייס נישט וואס ער האט געטראכט, איך ווייס נישט וואס ער האט געפילט, אבער ער גיבט איבער די ווערטער, ער האט זיך דערמאנט די הייליגע של"ה הקדוש וואס מיין רבי האט געזאגט בשעת'ן הכנסת ספר תורה, אז די לעבן פון א מענטש איז נאר צו דאנקען, איז ער געליגן אויפן וואסער ער האט נישט אויפגעהערט צו דאנקען די באשעפער פאר די חסדים וואס די אייבערשטער האט אים געטון ביז יעצט אז ער לעבט. אזוי ליגט ער אויפן וואסער אין די לעצטע מינוט פון זיין לעבן, און ער הערט נישט אויף צו דאנקן! זיין קאפ איז דא, ער איז בצלילות הדעת, און ער זעט ווי די life vest גייט אויס און מען שטייט פון די לעצטע מינוטן, און ער דאנקט די באשעפער! און אינמיטן קומט צו פליען א העליקאפטער, און ס'האט אים detected, ס'האט אים געכאפט, און מ'האט אים געראטעוועט. ממש די לעצטע רגעים. וכל החיים יודוך סלה. מ'לעבט נאר ווייל מ'האט די זכיה צו דאנקען די באשעפער. קומט דאך אזא טייערע נאכט, וואס איז געמאכט געווארן צו דאנקען די באשעפער, לאמיר עס אויסנוצן פאר הודאה צו דאנקען די באשעפער פאר אלע חסדים וואס די אייבערשטער האט אונז געטון, און לאמיר נישט פארגעסן א גוטע טיפ פאר די קומענדיגע יאר תשפ"ו פון ירושלים עיר הקודש, לייג אוועק א צעטעלע אין דיין פסח קאך מיט דיינע בקשות וואס דו האסט פאר דעם באשעפער, וואס ווילסט די אייבערשטער זאל דיך העלפן דורך די קומענדיגע יאר, נעם עס ארויס ערב פסח תשפ"ו. קוק עס דורך און זע וואס די טובות וואס די אייבערשטער האט דיך געטון דורכן יאר. נעם עס ארויס תשפ"ו פארן סדר ווען דו זיצט מיט דיינע קינדער און ליין פאר דעם צעטעלע און דאנק די אייבערשטער! ברוב עם פאר די חסדים וואס דער אייבערשטער האט דיך געגעבן פאר די קומענדיגע יאר. און וויל איך צוהערן מיט א מעשה וואס איז געווען ממש יעצט וויל איך צוענדיגן ממש יעצט תשפ ה וואס איך האב עס געהערט פון א באגלייבטע מקור. די מעשה גייט צוריק צו י ט אדר תשמ א. האט חתונה געהאט א אינגערמאן לאמיר אים רופן מיטן נאמען יעקב. יעקב האט חתונה געהאט. ער געהאט א נאנטע חבר וואס די חבר האט געהייסן יצחק. דער יצחק האט געשריבן א בריוו פאר זיין חבר יעקב וואס האט חתונה י ט אדר תשמ א, שרייבט ער אים א שיינע מזל טוב בריוו מיט אסאך ברכות אז ער זאל זוכה זיין אויפצושטיין בית נאמן בישראל, הצלחה, א גליקליכע לעבן, פול מיט ברכות. און ער שיקט עס אריבער צו זיין חבר, זיין חבר יעקב, שיקט ער אים אריבער דעם בריוו. יעקב האט אוועקגעלייגט די בריוו צווישן אלע זיינע בריוון. גייט דורך אסאך יאר, און מען רעדט יעצט תשפ ה אין די ווינטער, און דער יעקב מאכט סדר ביי זיך אין שטוב, און ווי ס'גייט אז ווי עלטער מען ווערט ווארפט מען דאך אוועק זאכן פון די קינדערישע יארן, ער האט דורכגעקוקט א שאנק און ער טרעפט דארטן בריוון, ער ווארפט אלעס אוועק, זיין אויגן איז געפאלן אויף די בריוו וואס זיין חבר יצחק האט אים געשיקט י ט אדר תש תשמ א וואס דעמאלטס האט ער חתונה געהאט, און ער טראכט צו זיך, דו ווייסט, לעצטנס איז מיין חבר יעקב נפטר געווארן, נפטר געווארן יונג נעבעך, און קען זיין זיינע קינדער זיך פרייען מיט זיין בריוו, לאמיך עס נישט אוועקווארפן. יעצט דער יעקב וואוינט אין ארץ ישראל, טראכט ער צו זיך, איך גיי דאך קומען קיין אמעריקע, איך גיי אויפזוכן די קינדער פון די פון דער יצחק, איך גיי זיי געבן די בריוו, אפשר זאלן זיי זיך פרייען. און דער יעקב איז אנגעקומען קיין אמעריקע יעצט אין חודש אדר תשפ ה, און ער דרייט זיך ארום אין בארא פארק, ער האט אפילו כמעט פארגעסן פון דעם, ממש די לעצטע טאג פאר ער דארף צוריק פארן צום עירפארט, כאפט זיך אוי כ'האב דאך די בריוו, לייגט ער עס אריין אין טאש, ווי וועט ער טרעפן די קינדער? מ'רעדט דא פון וויזשניצער חסידים, איז ער אריינגעגאנגען אין וויזשניצער בית מדרש אין בארא פארק, און ער קומט אריין דארט און טרעפט א איד שטייט ביים טיר, פרעגט ער אים צו ער ווייסט אפשר ווי ער קען טרעפן איינער פון די יתומים פון דער יצחק. זאגט אים דער איד, גראדע א קינד זיינער זיצט דא אין בית מדרש יעצט, קענסט אריינגיין צו אים קענסט אים עס געבן. אזוי? יא. ער גייט אריין אין בית מדרש, ער זעט טאקע ווי די איינער זיצט דארטן ביי א טיש ווי א ליידיגע בית מדרש, פרעגט ער אים צו ער איז א קינד פון דער יצחק, זאגט ער יא, נעמט ער אים ארויס די בריוו, ער ווייזט אים איך האב דא א בריוו פון דיין טאטע וואס האט געשריבן פאר מיך אין חתונה געהאט תשמ א, שום א בריוו, דא האסטו עס, אפשר וועסטו הנאה האבן דערפון. ער קוקט עס אן, האט זיך זייער געפרייט, זאגט ער ווארט אפאר מינוט, מיין ברודער, איך האב דא א ברודער א חתן, ער גייט חתונה האבן יעצט, ער איז יעצט ביים רעבן, וויזשניצער רבי אין בארא פארק דארטן, ער קומט פאר א חתן שמועס, ער קומט ארויס געב אים איבער די בריוו. ווארט ער אפאר מינוט, דער חתן קומט ארויס, און ער גייט צו צו אים, ער זאגט אים, איך האב דא א בריוו וואס דיין טאטע האט מיך געשריבן ווען איך האב חתונה געהאט תשמ א. קוקט אן דער בריוו, און דער חתן נעמט זיך וויינען. ממש וויינען. יעדער שטייט פארשטוינט, וואס וויינסטו? זאגט ער מיט די ווערטער פאר די יעקב, איך בין געווען נעכטן ביי מיין טאטע'ס קבר, און איך האב געזאגט פאר מיין טאטע, טייערע טאטע, דו ביסט מיין טאטע, שטייט אין זוהר הקדוש אז די אבות קומען אראפ צו די חתונה, כ'דארף פון דיך א סימן אז דו גייסט זיין ביי מיין חתונה, שיק מיך א סימן! יעצט קומסטו יעקב אריין און געב א קוק, דו ווייסט ווען איך האב חתונה? איך האב חתונה י ט אדר תשפ ה! און דו ווייסט ווען דו האסט חתונה געהאט? י ט אדר תשמ א! און וואס שרייבט דא מיין טאטע? פול מיט ברכות פאר דיין חתונה! איז דאס נישט א סימן פון מיין טאטע אז ער איז מיט מיך? און די אלע ברכות וואס ער האט געשריבן פאר דיך שרייבט ער יעצט פאר מיך אויף י ט אדר תשפ ה? זאל איך נישט וויינען? איך וויין פון שמחה, מיין טאטע שיקט מיך א סימן אז ער איז מיט מיך. טייערע צוהערערס, אונז זענען אין א דור יתום, ס'איז נישט דא נאך אזא שווערע דור, איז ווען דו טייערע טאטע, דו האלטסט פאר א סדר, זיך געבן א ווענד צום אייבערשטן, טייערע טאטע, אונז זענען דאך אין אזא דור של יתומים, געב מיך א סימן, געב מיך די כח, געב מיך די חיזוק, אז איך זאל קענען אראפלייגן א סדר, איך זאל קענען זיין אין מיך די ניצוץ פון משה רבינו פון למען תספר באזני בנך ובן בנך, אז זאל מקוים ווערן וידעתם כי אני ה'. וועט דיך דען נישט דער אייבערשטער ווייזן, וועט דיך דען נישט דער אייבערשטער געבן די כוחות אז זאלסט עס קענען אראפלייגן ווי עס דארף צו זיין? אוודאי יא! איז טייערע טאטע, זיי דיך מחשב, נאר דו קענסט עס טון, ס'איז נישט דא קיין צווייטער וואס קען עס טון, לייג דיך הויעך, דו ביסט אין זיך א ניצוץ פון משה רבינו, דו האסט אין דיך כוחות וואס דו האסט נישט א גאנץ יאר, דו ביסט נישט די זעלבע טאטע פון א גאנץ יאר, דו ביסט סאך העכער, לייג אריין אין דיך און אין דיינע קינדער די ריכטיגע אמונה, און נוץ אויס די מינוטן צו דאנקען די באשעפער פאר אלע חסדים וואס ער האט דיך געטון דורך א גאנצע יאר, און די אייבערשטער העלפן מען זאל קענען פארציילן, מען זאל קענען דאנקען, און זאל קענען מקוים ווערן ביי אונז וידעתם כי אני ה', און מען זאל זוכה זיין אז לשנה הבאה בירושלים.